بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду махкошка. Дала вай Ӏамал-Ӏибадат шен дуьхьа дойла, Дала къобалдойла. Дала бакъдолу бусулба нах дойла вайх. Дала субхьанаху ва таӀала дуккха ниӀматаш делла, дуккха диканаш дина вайна. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Дала шайн делла долу диканаш, ниӀматаш шу дагара дан дуьйладелча, цхьаъ, шиъ, кхоъ бохуш, са ялур яцара шуьга, дагара далур дацара, барам кхочур бацара, уьш дукха долуш. Хьуна мел оьшуш долу хӀума Дала делла хьуна. Оцу ниӀматашха ду вайна Дала дина ниӀмат, мотт, ниӀматул лисан, ахь лебеш болу мотт, ахь хабар дуьйцуш болу мотт, Дела хьехош болу мотт. Иза дуккха ниӀмат ду иза. ХӀунда аьлча оцу маттаца хьайна оьшуш долу хӀума дӀаалало хьоьга. Хьайна ца оьшург, ца дезарг алало хьоьга. И ахь лебеш болу мотт бахьана долуш, ийман дуьллу адамо. Ийман маттаца дуьллуш ду, дагца бакъдеш. И мотт бахьана долуш, ялсамане яккхало цуьнга. Ялсамане чохь даккхий даржаш дахало цуьнга. Нахана юкъахь барт бало цуьнга. Шен доьзалехь, шен чохь барт бало цунна, нахана юкъахь, шен къам юкъахь, бусулба юкъараллехь. Цунна дуьхьала оцу маттехула керстанал до адамо, вал-Ӏиязу биллахӀ. Керстанал до цо. Жоьжахате яккхало цуьнга оцу маттехула. Гуттар а буха жоьжахати чу воьдуш Ӏа иза. Нахана юкъахь питана доккху цо. Шен чохь барт ца хуьлу цунна. Нахана юкъахь маслахьате ца хуьлу иза. Цундела Ӏелам наха, Дела реза хуьлда царна, аьлла-кх: адамагахь уггар Ӏеса йолу меже мотт ю шуна, аьлла цо. Уггар Ӏеса хила луш йолу меже адамехь мотт бу вай лебеш болу. Цо деш долу къа доккха ду. ХӀунда аьлча, даккхий ша жима ялахь цунна меже, мотт жима балахь, дегӀ жима далахь цунна, амма цо деш долу хӀумаш даккхий ду. И иштта буй хууш, и кхоьллина волу, адам кхоьллина волу Дала субхьанаху дукха аяташ даьхкитина маттана хьокъехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хьадисаш даьхкина и мотт ларбе. Дика хӀума бен ма ала, хьайн мотт ларбе, хьайн вист хилале, ойла е. ХӀунда аьлча Дала боху: «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد». Адамо цхьа а дош эр ма дац, и вист хир ма вац, маликаш долуш бен тӀехӀиттина, и лардеш, цо дӀаолуш дерг дӀаяздеш. Ахь мел олуш долу хӀума, ахь мел олуш долу хӀума дӀаяздеш ду. Хьуна диканна дӀаяздийр ду иза, я вонна дӀаяздийр ду хьуна и. Цхьа стаг, цхьа дика стаг гӀенахь гина хилла. Ӏелам нахана гина-кх иза. Хьо хӀун деш ву? Дала хӀун дира хьох аьлча, ша дера ву-кх шен дарже кхачарх сацина латтош аьлла. Хьо хӀунда сацина аьлча, ша цхьана дийнахь аьллера: тахана нахана, адамашна ма чӀогӀа догӀа эшара аьллера ша. И дош алар бахьана долуш сацина ву ша хьесап деш. Шега элира боху Дала: шена гӀоле ма хаьа, шен лаьшна долу маслахьат ахь ала оьшуш ма дацара и дош. Хьанал дош ду цо аьлларг. Делахь цунах жоп дала дезаш хилча, Ӏеса долу хӀума аьлча, гуттара а чӀогӀа жоп дала дезаш ду. Цундела Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх: уггар а чӀогӀа чохь латто езаш ерг ахь сацийна, чу йоьллина латто езаш ерг хӀун ю, хьайн мотт бу-кх. Хьуна хьайн дахарехь ойла йича, дукха долу хӀума, да, вис хӀара хӀума аьлла ма далира ас аьлла дохко волуш меттигаш дукха ю. Ахь жимма собар динехь, и хӀума кхечо и аьлла там бара иза. Ахь жимма собар дича, ахь кхиниг вер ма ву и олуш. И дика дацахь ма ала ма алахь, и хьайн дика далахь а, ахь олуш дерг, ойла яй цунна мел, цунна тӀаьхье муха хир ю те, аьлла, ойла йина бен ма ала. Цундела вай дуьйцуш долу хӀума лардеш ца хилахь, вайн тахана хӀума дийца, хӀума дӀасадахьийта чӀогӀа аьттона болу зама ю хӀара. Сихха, оцу дуьнен чохь цхьанна адамо даржор доцуш хӀума дац. И бакъ далахь, и дацахь а, даржо лууш ву верриге. ДӀаала лууш ву. Массаьргахь телефонаш ю. Шега хьан яийтина йолу хӀума, и дӀаяхьийта сиха ло иза массаьрга. Ша хьаьжжа а вале оцу хӀумане, еш а яле, цу тӀехь дерг хӀун ду ца хууш, и нийса ду дац ца хууш, и боьха хӀума ду дац ца хууш, дӀаяхьийта сиха ло иза. И хӀун ду? ШайтӀано хаза деш ду иза. Уггар шайтӀано адаман дуьхьал тӀом беш долу герз хьан мотт ду. ШайтӀано хьуна дуьхьал хьан маттехула хьуна тӀом беш бу хьоьца. Цундела ойла ян еза ша дӀайохьуьйтуш йолу хӀума, ша дӀаолуш долу хӀума, хӀуъа елахь и дӀайохьуьйтуш. Делахь, и дика хӀума юй те нахана юккъехь, дика хӀума хир дуй те цунах? Я хаза хьехам буй те и нахана? Цхьаверг хӀуъу хьехамаш дӀасакхуьуьйтуш хуьлу. ХӀун ду и хьехам дӀасабахьийтча? И хьехам бес-бесара Ӏелам наха бина бу. Цхьана Ӏелам стага шен махкахь догӀуш долу хьоле хьаьжжина бина болу хьехам тахана вайна хьабаийтча кхузахь богӀур боцуш берг бу. Цара шен хьоле хьаьжжина бина болу хьехам вайна мегар ма бац иза. Вай чохь бинарг царна мегар ма бац иза. И дӀайохьуьйтучунна оьзда хӀума юй яц. Хьо жоп дала дезаш ву хьуна, ахь мел дӀаяхьийтина йолу хӀума, ахь мел язйина йолу хӀуманна хьо жоп дала дезаш ву хьуна, ахь хӀара хӀунда язйира? Цхьа шеко йоцуш вай къематдийнахь жоп доьхур долуш ду. Вай уьш дуьтур долуш дац. Ахь мел дан, хӀунда яхьийтира ахь? Хьо питана даржош вара хьо, ирча хӀума даржош вара хьо. Забарш дӀасакхоьхьуьйтуш хуьлу. Забарш дӀасакхоьхьуьйтуш, забарна аьлла долу хӀума. Цхьа пайда боцуш долу хӀума ша дӀасакхоьхьуьйтуш берш хуьлу. Цугахь Ӏоврат гуш, мел боьха мел долу хӀума дӀасакхоьхьуьйтуш берш хуьлу. И дерриге хӀума къематдийнахьа цхьаъ шеко йоцуша жоп дала дезаш ду, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون». Бакъал а, бусулба нахана юкъахь ирча хӀума даржо лууш болу нах, ирча хӀума даржо лууш болу, ирча хӀума даржош берш, и хьанал дацахь, ирча хӀума ду-кх и. Оцу нахана дуьнен чохь, эхартахь лазаме долу Ӏазап хир ма ду, АллахӀ хууш ву шуна, шуна хӀумма а ца хаьа шуна. Мел чӀогӀа кхераме ду иза. Хьесап дечу хенахь хьайга барт хатта дӀаболийча. ХӀунда аьлча вай лелош йолу телефон хуьлийла уьш, онда герз ду иза. Онда герз дикачу агӀо лело йиш йолуш, вочу агӀо лело йиш йолуш. А вочу агӀо леладахь, жоп дала деза дикачу агӀора, дуккха бан пайда бу цунах. Цундела и кӀезиг-мезиг хӀума дац, вай ойла йича, вайна кӀезиг хетарха, и кӀезиг дац шуна. Ма чӀогӀа жоп дала дезар ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إن العبد ليتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا». Хийла лайно дош олу, Дела резавеш долу дош олу цо. Ойла а ца еш, и мел доккха дош ду, мел хаза дош ду, мел чӀогӀа маслахьате, нахана барт бийр болуш дош ду. И бахьана долуш, и дош бахьана долуш, ялсамани чохь даккхий долу даржаш кхочу иза. Кхана цо ойла а ца йина цунна, цо аьлла долу дашна. Амма цо оцу дешна тӀаьхье дика а хилла, и бахьана долуш Дала ялсамани чу вогӀуьйту иза. وإن العبد ليتكلم بكلمة من سخط الله. Амма цхьа лай ву, цхьа лай ву, цо Дела оьгӀаз воцуш долу дош олу. Дела реза воцуш долу дош олий, и бахьана долуш. Цунна гергахь и жима хеттехь, амма Далла гергахь доккха ду и. Шуна атта хетарх Далла гергахь доккха ду иза. И бахьана долуш жоьжахати чу воьду иза. Дош бен дац шуна иза. Амма оцу дашо дина долу хӀума бахьана долуш, хӀунда аьлча ахь цхьа аьлла долу дош хийла барт бохийна меттигаш ю. Хийла барт хир болу меттехь цхьа дош олий, и барт галбоккху. Амма цхьа волчо цхьа дош олий, барт бо. И мел доккха ду барт хилара, питана ца даржадара. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة». Шух мила ву, аьлла Пайхамар, шен мотт ларбийр бу аьлла тӀелаьцнарг, шен Ӏаврат лардийр ду аьлла тӀелаьцнарг, цунна ша ялсамани хир ю аьлла тӀелоцу. Шен мотт, шен Ӏаврат лардеш валахь иза хьарам хӀуманах, ша тӀелоцу, ша гарантировать ю аьлла-кх Пайхамар, оьрсийн маттахь аьлча, ялсамани хир ю цунна аьлла. Мел доккха хӀума ду иза. Хьуна гур ву хийла стаг, хьарамчух хӀума лачкъарх ларлур ву иза, къар маларх ларлур ву, маьждиге лелар ву иза, хьаьжин цӀа а лелар ву хӀора шарахь, Ӏумрат да а лелар ву, марханаш кхобур ду, амма цуьнга ца далуш дерг хӀун ду, мотт лар ца бало-кх цуьнга. Мотт ца ларбало цуьнга, и бахьана долуш оцу матто иза жоьжахати чу вохуьйтур ву и. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, йийцина зуда санна, хьенех, ма чӀогӀа ламазаш деш ю, ма чӀогӀа марханаш кхобуш ю, дийнахь, буса марханаш кхобуш, ламазаш деш йолу зуда, шен маттаца ца там бо цо лулахошна аьлча, «هي في النار», жоьжахати чохь ю аьлла-кх цо. И мотт бахьана, «هي في النار», жоьжахати чохь ю иза. Кхин цхьа зуда шега йийцинчу хенахь, дукха ламазаш деш-м яц иза, дукха марханаш кхобуш яц иза. Амма шен мотт ларбеш ю и аьлча, Пайхамар хӀун аьлла: «هي في الجنة», и ялсамани чохь ю аьлла. Гой шуна, и мотт мел жима киск елахь, цо деш долу хӀума доккха ду, цо хьо ялсамани чу вуьгу, цо хьо жоьжахати чу вуьгу. Дала, субхьанаху ва таӀала, и мотт ларба, оьшуш доцуш долу хӀума даржадарха, хьан бала боцуш долу хӀума, хьоьга хоттур доцуш, ахь хӀунда ца дина аьлла, хӀунда ца аьлла доцуш долу хӀуманах лардала вайна аьтто бойла. والحمد لله رب العالمين.